1941 ҫултах вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтак 80 ҫултан тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Улатӑрта Василий Савинов красноармеецпа сывпуллашрӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Василий Савинов 1921 ҫулта Пӑрачкав районӗнчи Мишуково ялӗнче ҫуралнӑ. Арҫын ача вунӑ ҫула ҫитсен ҫемье Улатӑр хулине куҫса кайнӑ. Каччӑ летчик пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та вӑрҫӑ пуҫлансанах 20 ҫулти Василийӑн ҫара кайма ят тухнӑ. Вырӑс салтакӗ Украинӑри хӗрӳ ҫапӑҫусене лекнӗ. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ фронтӗнче сапер пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна ротӑри ҫар хаҫачӗн редакторне ҫирӗплетнӗ. Анчах та салтакӑн кунӗсем шутлӑ юлнӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан тепӗр виҫӗ эрнеренех вӑл малти ретри хаяр ҫапӑҫусенче паттӑррӑн пуҫ хунӑ. Ҫумӗнче комсомол билечӗ тата хӑй аллипе ҫырнӑ ҫар хаҫачӗн пайӗсем упранса юлнӑ. Унта ҫырнӑ «Я готов каждую минуту в бой за Родину» тесе хӑй анчах мар, хӑй юлташсене те ҫапӑҫӑва хутшӑнма чӗннӗ. Ун сӑмахӗсем чуна ыраттараҫҫӗ паян та. Никому не удастся подорвать силу нашего народа. Мы, бойцы и командиры, должны быть готовы каждую минуту отразить и уничтожить еще больше. Малли сӑмахӗсем упранман, хуҫи ҫак 80 ҫул хушшинче ҫӗрсе кайнӑ. Вот ҫаксене эпир вуларӑмӑр, ҫакӑн пек пӗлетпӗр. Мӗнле кӑмӑлпа, мӗнле сӑмахсемпе вӑл хӑйӗн пурнӑҫне юлашки кунсене пурӑнса ирттернӗ. Василий Иванович шӑммисене Украинӑри шыравҫӑсем Житомир облаҫӗнчи Новоград-Волынский районӗнче тупнӑ. Салтак ҫумӗнче ятне ҫырнӑ медальон та пулнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та Савинов красноармееца тӑван тӑрӑхне таврӑнма. Салтака юлашки ҫула чыслӑн ӑсатмашкӑн халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Вӑл йышра Василий Савиновӑн тӑванӗсем, вырӑнти администраци хастарӗсемпе шкул ачисем, ҫар ҫыннисемпе ултӑ районти шыравҫӑсем. Сӑмах илекенсем паттӑр салтакӑн ҫемйине аса илчӗҫ. 1942 ҫула кӗрсен Василийӑн ашшӗ те Иван Савинов фронта тухса кайнӑ. Тӑшмана ывӑлӗшӗн тавӑрма ҫирӗп шухӑш тытнӑ пулнӑ вӑл. Анчах та пурнӑҫлайман ӗмӗчӗпе пӗрлех хӑйӗн пурнӑҫӗ те татӑлнӑ. Арӑмӗ вара Фекла Ивановна ӗмӗр тӑршшӗпех мӑшӑрӗ таврӑнасса кӗтнӗ. Анчах кӑлӑхах. Амӑшӗ питӗ ӗмӗтленнӗ пулнӑ. Мӗнле те пулин тупасчӗ, пӗлесчӗ тесе мӗш Савинов Василийӗн ашшӗ те вилнӗ, хӑй те вилнӗ. Амӑшне питӗ йывӑр пулнӑ. Траурлӑ митинг хыҫҫӑн хӗрлӗ армееца хула масарне илсе кайрӗҫ. Тӳпенелле виҫӗ хут пӑшал персе салтака ӗмӗрӗпех шанӑҫпа пурӑннӑ амӑшпе юнашар пытарчӗҫ. Украинӑри шыравҫӑсем Василий Савиновпа пӗрле пӗтӗмпе 81 салтак шӑммине ҫӗкленӗ. Вӗсенчен вунпиллӗкӗшне халӗ пирӗн ҫӗршыва панӑ. Унсӑр пуҫне шыравҫӑсем тепӗр чӑваш салтакӗн, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хурапха ялӗнчен вӑрҫа кайнӑ Василий Трофимович Трофимовӑн медальонне тупнӑ. Анчах та ӑна тӑван ялне илсе килесси пирки хальлӗхе хыпар ҫук-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Татьяна Куликова, Михаил Соловьев.